Yora cash. Wagura inka, wagura inzu, wagura imodoka. Yora cash. Kugitanu wahinduka miliyoneri. Yora cash. Clementine bakimara kuguhamagara bakubwiye ko watsindiye amafaranga angahe? 500. 500. Bakubwiye yuko uzabifata mu buryo bungana? Ntago bansobanuriye, nishimye cyane babura uko bambwira. Umuryango mugari turaguha amafaranga nawe utera imbere. Ohereza rimwe kuri rimwe 555. Yora cash. Wagura inka, wagura inzu, wagura imodoka. Yora cash. Kugitanu wahinduka miliyoneri. Yora cash. Hey. Yora cash. Hey. Yora cash. Ni miliyoni buri munsi, miliyoni ebyiri buri cyumweru, igihembo nyamukuru miliyoni 20. Ntucikwe nawe waba miliyoni. Yora cash. Wagura inka, wagura inzu, wagura imodoka. Yora cash. Kugitanu wahinduka miliyoneri. Yora cash. Hey. Yora cash. Airtel Tigo promotion Yora cash. Aka kanya turi mu karere ka Kicukiro hano ku isoko rya Masaka, aho tumaze guhemba abanyamahirwe bose batiniye amafaranga angana 500. Aka kanya turi kumwe na Clementine wegukanye asaga 369 n'amafaranga 500. Clementine kuba wegukanye amafaranga angana gutya byakiriye gute? Yakiriye neza cyane. Se Clementine utangira gukina muri Yora cash wari uko uzabona amafaranga angana gutya? Ntabwo nzi ko nzayabona, narakinnye ndakina ngeraho numva ubwoba buranyice, bakajya banca imbaraga ngo nayo uzabona. Nkajya mbikina mu ibanga nawe mbibwiye. Numva rero barampamagaye nimugoroba. Se Clementine wari umaze gukina inshuro zingahe ugereranyije? Inshuro 19. Wari umaze gukina inshuro 19. Uko wakinaga inshuro imwe bagutwaraga amafaranga angahe? 150. 150. Abatarabitabira promotion yayo ya Airtel Tigo Yora cash n'icyo wabatangariza muri aka kanya? Nabatangariza ko bagomba gukina cyane batarambiwe, batumvisha amagambo y'abantu, kuko nabo baguca imbaraga ngo ntuzatombora. Gakina uwe wizeye kuzayabona. Clementine ayo mafaranga ni menshi asaga 500. Muri aka kanya n'uwe mushinga ugiye kuyakoresha? Ngiye kwagura ubucuruzi bwanjye. Igitanu byaguhindurira ubuzima niryo ukeneye ngo Yora cash na Airtel Tigo. Andika umubare rimwe wohereze ku 155 cyangwa uhamagara 155 ubona amahirwe yo gutsindira miliyoni imwe buri munsi, miliyoni ebyiri buri cyumweru, ube wanatsindira igihembo nyamukuru cya miliyoni 20 buri. Yora cash hamwe na Airtel Tigo, umurongo ukoreshwa na benshi mu Rwanda.